mwami wanje umwikulu niwe wenyene Pastor Job wa Kenya. Nyasaye wanje niwe wenyene, mwami wanje niwe wenyene, walongeshalo niwe wenyene, walongo mundu niwe wenyene, shendino undi niwe wenyene, uko olanga niwe wenyene. Yesu wanje niwe wenyene, mwami wanje niwe wenyene, wachingo musalaba niwe wenyene, mulai wanje niwe wenyene, wamanya kanje kosi niwe wenyene, mulindi wanje niwe wenyene, ukohera kwitsomibwa niwe wenyene, umwami wabami niwe wenyene. Mwami Yesu Kristo uro mwami wabami wainiare matinyu wainie mukufolwa mwami umbesi ngelira likali mushibala shemenyeremo nukule bunyali bubo mwami. Shola endo moyo Nyasaye aliyo mulanje Yesu alahulira, shola tyako bafumu Nyasaye aliyo muonia uoni Yesu yenyene, unyala byosi ni Yesu yenyene. Shola endo moyo mulanje Yesu mumatinyu kosi langa Yesu umwami wanje niwe wenyene, mulindi wanje niwe wenyene. Yesu wanje niwe wenyene, umulina wanje niwe wenyene, wamanya okulya kwanje Yesu, niwe wenyene, wamanya limenya lyanje, niwe wenyene, mulindi w'inzu yanje, niwe wenyene, mulindi w'abalindi, niwe wenyene, niwina undishinga iwe niwe wenyene, papa wanje niwe wenyene, mwami wanje ele wisomye kulo bukali ndo bukosi bubo mwami oyeboli yali Nyasaye wanje. Nyasaye mara ni emangimana, Nyasaye mara ni emangimana, onge moro maloi polo, onge moro maloi polo, jaritna ini emangimana, jaritna ini emangimana. Nyasaye mara ngedingimana, jariti mara ngedingimana, osiepi mara ngedingimana, sipori chaka Yuda ngedingimana, aheri Nyasaye, ngedingimana, Nyasaye mara ngedingimana, Nyasaye adoko erokamano amiel ne Nyasaye intiere ipolo aramiela miela